Хаваслӑ хӗвеллӗ ир пуҫланчӗ. Апла пулсан эпир ҫӗнӗ куна хӑюллӑн та ҫирӗппӗн утса кӗретпӗр паян. Пирӗн ҫав тери лайӑх кун. Юн кун вӗт-ха? Юн кун. Юн кун. Арпашмастӑн, арпашмастӑн. Ир-ирех паян сар хӗвел йӑл кулать, хӑвӑртрах вӑранма та хистет. Юнкун ҫитне те пӗлтерет. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ ҫитрӗ, юлташӑмӑрсем. Пурне те, пурне те сывлӑх сунатпӑр. Ну, сӑмах май, паян сӑваплӑ юнкун, мӗншӗн тесен эпир сирӗнпе Мӑнкун эрнине кӗтӗмӗр, апла пулсан кашни кун сӑваплӑ, ҫавӑнпа кашни кун ырӑ ӗҫсемпе тата ырӑ шухӑшсемпе паллӑ пулса тӑмаллах. Ку вара йӑлтах пирӗн алӑра, пирӗн пуҫра, ҫавӑнпа атӑр-ха хамӑра хамӑр алла илсе, хамӑр шухӑшсемпе хамӑр хуҫа пулса ҫак эрнене питӗ таса тата питӗ илемлӗ ирттерер. Тавлашмасӑр, пӗр-пӗринпе вӑрҫӑнмасӑр, кӳренмесӗр ирттермелле пултӑр ку эрнене. Мӑнкуна вара лайӑх, ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илме сунатпӑр. Чӑнах та, ҫакӑн пек сӑваплӑ уяв вӑхӑчӗнче ҫакӑн пек уяв ҫывхарса пынӑ майӑн пирӗн пурин те ырӑлӑхпа тасалӑх, ҫутӑлӑх патне ӑнтӑлмаллах. Хӑш-пӗр чухне пулмасть та пуль, хӑш-пӗр чухне мая та килмест пуль. Апла пулсан та, ну, сахалран та тӑрӑшас пулать. Тӗрӗсех. Тӑрӑшулӑхсӑр май ҫук, юлташӑмӑрсем, ҫавӑнпа та мӗнле калаҫҫӗ? Юлташсем, тӑвансем, тӑрӑшмалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эсир те тӑрӑшӑр, ытларах тимлӗх уйӑрма тата пӗр-пӗрин патне ырӑрах пулма. Юнкуна лайӑх кӗтсе илсе лайӑх ӑсатма сунатпӑр. Ӑсатасси пирки халех калаҫмастпӑр-ха. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ кӑна. 7 сехет ҫитрӗ кӑна. Ҫавӑнпа та, юлташсем, тӑвансем, пурне те ырӑ кун сунатпӑр та Космонавтика кунӗпе те саламлатпӑр. Паян питӗ пысӑк уяв. Чӑвашсемшӗн вӑл пӗрре те ют мар, мӗншӗн тесессӗн космонавтика теми ӗнтӗ пирӗн чӑваш ҫӗрӗшӗн вӑл чи паллӑ вырӑнта тӑраканнисенчен пӗри. Пирӗн хамӑр космонавтсем те сахал мар, унсӑр пуҫне вӗсем тӗнчешӗн те питӗ паллӑ. Апла мӑнаҫланмалӑх пур пирӗн халӑх уҫлӑхра пулса курнӑ. Эпир апла тӗнчери чи пысӑк халӑхсенчен пӗри, енчен те эпир уҫлӑха та тухса ҫӳренӗ пулсассӑн. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, ку куна пирӗн хамӑр майлӑ, хамӑр евӗр уявлама майсем те пур, сӑлтавсем те пур. Ытларах сӑмах шӑпах та паянхи уяв пирки пырӗ. Юлташсем, яланхи пекех Чӑваш Ен наци телекуравӗн социаллӑ сайтӗнче, ВКонтакте социаллӑ сайтра, ушкӑнра эпир ыйтӑм хӑвартӑмӑр яланхи пекех. Сирӗн шухӑшпа паллашма та питӗ кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫырса хӑварӑр, эсир космонавт пулма ӗмӗтленмен ача чухне. Пурте ӗмӗтленеҫҫӗ-ҫке. Тата тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе кайнӑ пулсассӑн мӗнле шухӑшсем пулӗччӗҫ сирӗн, тархасшӑн пӗлтерсемӗр. Эпир вара унччен маларах илемлӗ юрӑ итлесе савӑнӑпӑр, сирӗнпе пӗрле куна пуҫлӑпӑр. Майӗпен юлать пушанса, чӗннипе пире ирӗк ҫил. Пурпӗрех кӗтет-ҫке шанса, эпир килессе тӑван кил. Пурпӗрех кӗтет-ҫке шанса, эпир килессе тӑван кил. Пуҫтарӑнсан пурте пӗрле, атте-анне, хӗрӗ ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Пуҫтарӑнсан пурте пӗрле, атте-анне, хӗрӗ ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Анчах ҫеҫ те пӳрт тулли, пӗчӗк ача пӑчӑхасси, илтӗнетчӗ сасси кулли. Ир пуҫласа мӗн каҫчен илтӗнетчӗ сасси кулли. Ир пуҫласа мӗн каҫчен пуҫтарӑнсан пурте пӗрле, атте-анне, хӗрӗ ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Пуҫтарӑнсан пурте пӗрле, атте-анне, хӗрӗ ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Голосрак! Ӳссе ҫитрӗҫ ывӑлсем, качча кайрӗҫ хӗрӗсем. Халь чупаҫҫӗ мануксем, пирӗн атте-аннесем. Халь чупаҫҫӗ мануксем, пирӗн атте-аннесем. Пуҫтарӑнсан пурӗ те пӗрле, атте-аннен хӗрӗ-ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Пуҫтарӑнсан пурӗ те пӗрле, атте-анне хӗрӗ-ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Эх! Пуҫтарӑнсан пурӗ те пӗрле, атте-анне хӗрӗ-ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Пуҫтарӑнсан пурӗ те пӗрле, атте-анне хӗрӗ-ывӑлӗ, аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Аякри те ҫывӑхри тӑван, ӗҫлеме те савӑнма аван. Валерий Дмитриев пире савӑнтарчӗ илемлӗ юррипелен. Чӑнах та, ҫумра тӑвансем пулсассӑн, юлташсем пулсассӑн кашни кун аванрах та, кӑмӑллӑрах та пулса пырать пуль. Ҫавӑнпа та хамӑр ҫывӑх ҫынсене упрас пулатех. Уйрӑмах Мӑнкун уявӗнче эпир пурте пӗрле тӗл пулатпӑр, ҫӑмарта сарататпӑр, хӗрететпӗр. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫӑмарта тутанса, паллах, тӑвансемпе татах та туслӑха ҫирӗплететпӗр. Ҫавӑнпа та юлташсем Мӑнкуна ҫывӑх тӑвансемпе кӗтсе илме сунатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланчӗ, ҫут тӗнче вӑранчӗ, эпир те вӑранса ҫитнӗ, йӑл кулатпӑр, ир-ирех зарядка тума та хатӗр. Пурне те салам! Эпӗ Попова Екатерина, ҫӑмӑл атлетикипе спорт мастерӗ кандидачӗ. Ирхи зарядка тума хатӗр-и? Пӗрремӗш хӑнӑхтару мӑй валли. Сылтӑм еннелле ман хыҫҫӑн пуҫлар. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ҫитет. Тепӗр хӑнӑхтару. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ҫитет. Урӑх хӑнӑхтару алӑсем валли. Кӑтартап. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пуҫларӑмӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ҫитет. Тепӗр упражнение алӑсем валли алӑсене малалла ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ каялла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Мала пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Малалла пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Хыҫала пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Ҫитет. Малалла каятпӑр. Пилӗк валли. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тата тӑватпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк, ултӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Ҫитет. Тепӗр упражнение. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, 7, 8. Малалла пӑхатпӑр. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ҫитет. Халӗ эпир хӑнӑхтару тӑватпӑр урасем валли. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ҫитет. Халӗ тепӗр упражнение урасем валли. Выпадсем тӑватпӑр. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ҫитет. Халӗ эпир сирӗнпе сикетпӗр. Кӑтартатӑп сире каран эсир ман хыҫҫӑн пуҫлӑр. 1, 2, 3, 4. Хатӗр-и тума? Пуҫлатпӑр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ҫитет. Халӗ эпир вырӑнта утатпӑр. 1, 2, 3, 4. Сывлатпӑр. Халӗ эпир сирӗнпе татах сикетпӗр. Урасене улӑштаратпӑр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ҫитет. Сывлатпӑр. Ирхи зарядка пирӗн пӗтрӗ. Эсир питӗ маттур. Катя, тавтапуҫ зарядкӑшӑн. Тавтапуҫ. Пирӗн юратнӑ Фитлав студийӗ тата Екатерина Попова ирхине ирех лайӑх хусканусем туса пуҫлама май пачӗҫ пире. Вӑт ҫакӑн пек ирпе ирех хускалсассӑн пирӗн Мӑнкун эрни нихҫанхинчен хаваслӑ тата илемлӗ тата ҫутӑ пулать. Эсир те пирӗнпе пӗрлех зарядка ирттертӗр пуль-ха, юлташсем, ӳркенсе тӑмарӑр пуль. Пӗлетпӗр эсир пирӗн питӗ ӗҫчен, питӗ тӑрӑшуллӑ, питӗ хастар. Ҫавӑнпа та пурте халь лайӑх вӑранса ҫитрӗмӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ куна пуҫларӑмӑр, ака уйӑхӗн 12-мӗшне питӗ лайӑх ирттерме пултаратпӑр. Ну, паян каларӑмӑр-ха ӗнтӗ эпир космонавтика кунне уявлатпӑр тесе, анчах та савӑнмалли сӑлтавӗ тата сума сумалли хисепсем, датӑсем пирӗн питӗ нумай. Ҫавӑнпа та вӗсемпе те эпир черетлӗ рубрикӑпа рубрикӑра паллашма пултаратпӑр. Кунран-кун эфира васкачанпа йышӑнса илсемӗр пӗлесчӗ, кам паян ҫуралнӑ тата мӗн паян пулса иртнӗ. Пӗтӗм тӗнчери авиаципе космонавтика кунӗ. 1942 ҫулта Чӑваш Енри 500 хӗр фронта тухса кайнӑ. 1963 ҫулта Сӗнтӗрвӑрринче историпе таврапӗлӳ музейӗ уҫӑлнӑ. 1976 ҫулта Шупашкарта Юрий Гагарин палӑкӗ уҫӑлнӑ. 2005 ҫулта Чӑваш Республики умӗнчи тивӗҫсемшӗн ордена йӗркеленӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗкре инженер, техника ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей Федерацийӗн электротехника ӑслӑхӗсен академин пайташӗ Геннадий Немцев профессор ҫуралнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Асанкассинче зоолог-энтомолог, биологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Михаил Козлов профессор кун ҫути курнӑ. Мӗн чухлӗ сумлӑ ҫын тата мӗн чухлӗ паллӑ асра тытмалли пулӑм ҫыхӑнса тӑрать иккен паянхи кунпа. Ну апла пулин те эпир чи савӑнӑҫлисене палӑртӑпӑр, чи мӑнаҫлисене шута илӗпӗр, ыттине вара. Манмӑпӑр, ҫапах та ун ҫинчен шухӑшласа вӑхӑта ирттермӗпӗр. Асрах тытса пурӑнӑпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, манса каймастпӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнне кӗрсе хӑвӑр шухӑшӑра палӑртӑр, ҫырса хӑварӑр. Савӑнсах сирӗн кӑмӑлпа эпир паллаштарӑпӑр, сирӗн комментарисене вулӑпӑр. Яланхи пекех тӗрлӗ сӗнӳ-канаш ир-ирех янӑрать, тухтӑрсем те пире пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ольга Артемьева та пире кашнинчех тухтӑр канашӗпе паллаштарать. Паян та айккинче тӑрса юлмарӗ, паян та вӑл пире мӗн ҫӗнни каласа кӑтартӗ-ши, пӗлӗпӗр. Ырӑ ир пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр рубрика вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Эпӗ сире сывлӑхшӑн усӑллӑ сӗнӳ-канашсемпе паллаштарӑп. Авокадо юнри сахӑр тата холестерин шайне чакарма пултарать иккен. Вӑл организма клетчаткӑпа, усӑллӑ ҫусемпе, фолиевый кислотапа тата Б витаминсемпе туллин тивӗҫтерет. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем ҫак ҫимӗҫе сахӑр диабечӗпе аптӑракансене те ҫиме ирӗк параҫҫӗ. Унта сахӑр пачах та ҫук. Гликеми индексӗ пӗчӗк пулнӑран сахал углеводлӑ апат ҫиме тӑрӑшакансемшӗн те вӑл усӑллӑ. Авокадо ҫӑвӗнчи олеин кислотинче фитостеролсем пур, вӗсем вара юнри холестерин шайне чакараҫҫӗ. Ҫимӗҫ пуҫ мими ҫине те лайӑх витӗм кӳнине палӑртнӑ. Организма час-часах шыв ҫитменни диабет патне илсе ҫитерет тата хӑвӑрт ватӑлтарса ярать. Ҫын кӗлеткинчен шыв тарпа, сывлӑшпа тата ытти енлӗн талӑкӗпех тухать. Ӑна саплаштарса тӑмасан организмра вазопрессин тата кортизол гормонсем вӑй илеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫынна хӑвӑрт ывӑнтарать, унӑн юн пусӑмӗ ӳссе каять, ҫӑварӗ типсе тӑма пуҫлать. Унсӑр пуҫне сахӑр диабечӗ, чӗре, пӳре чирӗсем аталанаҫҫӗ. Кӗлетке виҫи ӳсме тытӑнать. Ҫавӑнпа та специалистсем ҫынна кун тӑршшӗпех кӑштахшар тӑрӑ шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Лӗп шыв ӗҫни вара апат ҫиес килнӗ туйӑма пусӑрӑнтарать, ытлашши виҫипе кӗрешме пулӑшать теҫҫӗ. Алкоголь хутӑшӗллӗ шӗвек ытларах ӗҫнӗ хыҫҫӑн организма йӗркене кӗртме йӳҫӗ шӗвексем пулӑшаҫҫӗ, пӗлтерет Раҫҫейри сывлӑха сыхлас ӗҫ министерствин психиатр-наркологӗ Евгений Брюн. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, чей тата кофе ӗҫни чӗрене хушма йывӑрлӑх парать. Шӗверех яшка ҫини усӑллӑ пулӗ. Ирхине мухмӑр ирттерме спирт хутӑшӗллӗ шӗвек ӗҫме юрамасть, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Хӑвӑра питӗ япӑх туйсан наркологи службине пулӑшу ыйтса пымалла. Паянлӑха ҫакнашкал хыпарсем пулчӗҫ. Чипер йӑлӑр. Мӗн чухлӗ усӑллӑ ҫимӗҫ ҫӗр ҫинче, мӗн чухлӗ усӑллӑ апат, ҫавӑнпа та кашнинчех вӗсемпе усӑ курса вӗсем ал айӗнчех вӗт-ха пирӗн хамӑр сывлӑха вӑйлатсах пырас пулать. Хамӑр кӑмӑл та ҫӗкленет, хаваслӑхӗ те нумайрах пулать, пит те хитререх, ӳт-пӳ те лайӑхрах, пӗтӗмпех лайӑхланса ҫеҫ пырать, енчен те эпир пӗтӗмпех йӗркеллӗ ҫисе тӑратпӑр пулсассӑн. Ҫапла куна эпир чи малтанах шыв ӗҫнинчен пуҫлатпӑр. Ҫапла лӗп шыв ӗҫни кӑмӑллӑрах, лайӑхрах тесе пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне ир-ирех пӑтӑ та пӗҫерсе ҫиетпӗр. Ку та сывлӑхшӑн питӗ усӑллине палӑртаҫҫӗ. Паян вара пире пирӗн телекуравҫӑ вӗрентӗ тутлӑ пӑтӑ хатӗрлеме. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Эсир те, юлташсем, ҫак самантра тутлӑ апат ҫиетӗр пулсассӑн эпир сире апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Салам, юлташсем! Паян эпир сирӗнпе пӗҫеретпӗр ирхи пӑтӑ. Пирӗн пур рис, ҫӑмарта, ҫу, сетӗнчӗ тата хушатпӑр панулми тата банан. Ҫӑвне пушӑлатса ҫавӑнпа та пӗрремӗш ҫӑватпӑр рис. Пӑтӑ пиҫнӗ хушӑра эпир сирӗнпе панулми хатӗрлетпӗр. Пӑртӑлатса яратпӑр ҫу. Халь яратпӑр пылне. Вӑл пирӗн карамелизоваться тӑвать. Так, пӑкӑр пӑтине Анастасия темала пулать. Тӑвар. Тата сахӑр. Кун пек пӗвемелле хитре курӑнать, э? Сахӑр, тӑвар. Пулнӑ пулмалла. Халь ҫуне яратпӑр. Сӳнтеретпӗр. Вара тӑхтатпӑр кӑштах. Панулми пирӗн пулчӗ. Ҫавӑнпа халӑх пирӗн мӗн юлчӗ? Сферировка анчах. Ну, мӗн тусем, ҫак пек пирӗн пӑтӑ, ирхи пӑтӑ. Питӗ тутлӑ, хитре. Ирхи апачӗ тутлӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр, апачӗсем тутлӑ пулччӑр, пирӗн телекуравҫӑсем вара тутлӑ пӗҫерсессӗн хитре кӑна ӳкерсе пирӗн пата ярсах тӑччӑр. Савӑнсах паллашӑпӑр, сирӗн рецептпа хамӑр та хатӗрленме вӗренӗпӗр. Илемлӗ юрӑ итлетпӗр те халӗ, кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче хӑнапа та паллашатпӑр. Унччен вара эсир комментарисем вӗҫтерме ан манӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем, йӑхташсем те ентешсем. Чӗресем хушшинчи кӗпере Эс хӑвах-ҫке аркатран тахҫан. Каҫӑ халь ан шыра, ан ҫӳре. Ҫырми тарӑн каҫайман ҫурра. Тин ан кӑшкӑр ҫыран лешӗнчен. Пӗр сана ҫеҫ саватӑп тесе. Мана лайӑх халь сансӑр пӗччен. Эпир тертӗм санпа чирлесе. Пин-пин ҫӑлтӑр ҫунать тӳпере. Пӗринчен те тепри ҫутӑрах. Эп шанатӑп пурах вӑл пӗрре. Мана пӳрне пӗр ҫӑлтӑр пура. Тин ан кӑшкӑр ҫыран леш енчен. Пӗр сана ҫеҫ саватӑп тесе. Мана лайӑх халь сансӑр пӗччен. Эпир тертӗм санпа чирлесе. Эсӗ сӳннӗ халӗ маншӑн каҫар. Хӑвӑнта ҫеҫ шыра айӑпне. Халӗ пулсан тус пулса калаҫар. Сив куҫпа пӑхас мар пӗр-пӗрне. Тин ан кӑшкӑр ҫыран леш енчен. Пӗр сана ҫеҫ саватӑп тесе. Мана лайӑх халь сансӑр пӗччен. Эпир тертӗм санпа чирлесе. Тин ан кӑшкӑр ҫыран леш енчен. Пӗр сана ҫеҫ саватӑп тесе. Мана лайӑх халь сансӑр пӗччен. Эпир тертӗм санпа чирлесе. Салам тепӗр хутчен. Эпир кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне пуҫларӑмӑр. Сирӗнпе Ирина Лампасова. Элтияр Александров тепӗр хут пурне те сывлӑх сунатпӑр. Кашни киле кӗрсе ырлӑх, телей пилетпӗр. Тата, паллах, паянхи уявпа саламлатпӑр. Космонавтика тата авиаци кунӗ паян. Ну, чӑнах, ку уяв чӑваш ҫӗрӗшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн калама ҫук пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ҫав тери мӑнаҫлӑн хамӑра чӑваш теме те шӑпах пӗрремӗш чӑваш уҫлӑха вӗҫсе хӑпарсан пуҫланӑ та пуль. Ун чухне каласа кӑтартнисем тӑрӑх ӗнтӗ эпӗ ун пек ытлашши нумай та пӗлместӗп, анчах та Пушкӑртстанри чӑвашсем каласа кӑтартнине астӑватӑп. Ҫавӑн пек пирӗн пата Андриан Николаев килнӗ тет тесе каласа кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Вара эпир ӑна куратпӑр та вӑл пирӗнпе чӑвашла калаҫать тесе калаҫ ӗнтӗ. Вара куҫҫуль шӑпӑртатса юхать тет хӗрарӑмсем пирӗн чӗлхепе пирӗн калаҫать яла та, тесе. Пирӗн яла та килсе кайнӑччӗ. Пӗлетӗн-и, ҫак самант вӑл ӗмӗр асра юлнӑ. Ялӗпех пуҫтарӑннӑччӗ. Андриан Григорьевич Николаев килсессӗн тата влаҫӗсене питӗ юратса ҫапла пӑхатчӗ, лӑпкаса та илетчӗ. Эп вара пӗрмай калаттӑмччӗ, вӑл ман тӑван теттӗмччӗ. Николаев хушаматлӑ пулнипе эп ҫавна ӗмӗр тӑршшӗпе ман тӑван тесе пурӑннӑ пек ӗнтӗ. Питӗ савӑнаттӑмччӗ Андриан Григорьевич Николаев, манӑн та хушамат Николаев тесе. Мне интересно, вот Ҫапла. Эп Александров пулнӑ та, ун пек калайман. Тӗлӗнмелле самантсем халӗ те куҫ умӗнчех. Ун чухне те шкула ҫӳренӗ те ҫӳремен, ҫӳремен те пуль. Вӑл килнӗ ҫул Халӗ те куҫ умӗнчех тӑрать ҫак асаилӳ нихӑҫан та манӑҫмасть. 1961 ҫулта шӑп та лӑп ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Совет Союзӗн гражданинӗ Юрий Алексеевич Гагарин аслӑ лейтенант «Восток» ятлӑ космос караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ. 108 минут анчах пынӑ пулсан та ҫак вӗҫев вӑл калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнӑ пӗтӗм этем тӗнчишӗн, мӗншӗн тесессӗн халиччен ҫӗртен ҫавӑн пек ҫӳле никам та хӑпарса курман. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кунашкал пулӑм вӑл героизм ҫеҫ мар, вӑл паттӑрлӑх ҫеҫ мар, вӑл тата пӗлтерӗшлӗрех утӑм пулса тӑнӑ. Паянхи кун эпир 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнакан ҫынсем космос техники ҫав тери вӑйлӑ аталаннинчен тӗлӗнетпӗр, мӑнаҫланатпӑр. Уйӑх ҫине вӗҫсе кайса килни те, Марспа Венера ҫине автоматикӑлла зондсем анса ларни те мухтавлӑ. Чӑнах та, 62 ҫул иртрӗ ӗнтӗ унтанпа. Анчах та ҫак 62 ҫул хушшинче мӗн кӑна пулса иртмерӗ. Паян эпир инҫетри ҫӑлтӑрсем тавра ҫаврӑнакан планетӑсем ҫинче, спутниксем ҫинче мӗн пулса иртнисене те пӗлетпӗр. Унтара мӗнлерех атмосфера пулнисене те пӗлетпӗр, хӑш-пӗр ҫӗре пурнӑҫ та пулма пултарать пуль тесе калама пултаратпӑр уҫҫӑнах. Апла пулин те, ҫак 62 ҫул иртнӗ пулин те, аха вӗт-ха, ҫак утӑм пултӑр тесе мӗн чухлӗ ҫыннӑн тӑрӑшма тивнӗ вӑл шутра пирӗн ентешӗн те, Андриан Николаевӑн та. 1962 ҫулта чӑвашсен мухтавлӑ ывӑлӗ Андриан Григорьевич Николаев Восток виҫҫӗ караппа тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑ. Ушкӑнран йӗркеленӗ космос вӗҫевӗ виҫӗ кунта, 22 сехет те 22 минута тӑсӑлнӑ. Ку та питӗ кӑсӑклӑ. Унсӑр пуҫне вара тата тепӗр паллӑ пулӑм. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн тата питӗ пархатарлӑ ӗҫ тунӑ. Вӑл тӗнчери пӗрремӗш хӗрарӑм-космонавта чӑваш кинӗ тума пултарнӑ. Чӑваш ҫӗрӗн кинӗ пулса тӑнӑ Валентина Терешкова шӑпах та пирӗн пултаруллӑ ентеше пула. Чӑваш космонавтне мухтаса тата чысласа Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнче 1972 ҫулта космонавтика музейӗ уҫӑлнӑ. Музей пурнӑҫӗ, ҫулӗ-йӗрӗ пирки пире паянхи хӑна тӗплӗнрех каласа кӑтартма пултарӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, музей директорӗ, халӗ вӑл Андриан Григорьевич Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ мемориал комплексӗ шутланса тӑрать. Александр Николаевич Тукмаков пирӗн патра хӑнара. Вӑл ҫак музейра 2006 ҫултанпах ӗҫлет. Александр Николаевич, питӗ хавас сире курма ырӑ кун пултӑр. Пурне те ырӑ кун, ырӑ сывлӑх. Паян чӑнах та хӗвеллӗ те ӑшӑ ҫанталӑк. Уяв, пирӗн уяв ячӗпе туса панӑ пулмалла турри ҫак куна. Чӑнах та паян эпир пирӗн пӗрремӗш кӑспа ҫыхӑннӑ уяв. Эпир ӑна кашни ҫулах ирттеретпӗр. Ирттермесен те, ирттермесен те пултармастпӑр. Мӗншӗн тесен 62-мӗш ҫултанпа ӑна пирӗн тӗнчере, пирӗн ҫӗршывра паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна Титов палӑртса хӑварса ӑна ҫав ҫултанпа апрель уйӑхӗнче 12-мӗш апрельте халь ӗнтӗ ҫав кунтанпа кашни ҫулах ӑна эпир паллӑ тӑватпӑр. А тӗнчипе илсен 55 ҫул, чӑнах та, тӗнчипе пуҫлаҫҫӗ. 68-мӗш ҫулта, 1968-мӗш ҫулта ӑна пуҫласа янӑ. Тӗнчипех халь паллӑ тӑватпӑр ҫак космос космонавт кунӗ ятне. Паянхи кун чӑнах та сирӗн питӗ нумай ӗҫ пулӑм пуль-ха, питӗ нумай мероприяти пуль, питӗ нумай хатӗрлентӗр те пуль. Мӗн пулса иртет паян, Александр Николаевич? Чӑнах та эпир ҫак куна питӗ хатӗрленетпӗр, мӗншӗн тесен урӑхла май ҫук. Пирӗн пата яланхи пекех хӑнасем килеҫҫӗ, ачасем килеҫҫӗ, халӑх килет, нумай ҫын пуҫтарӑнать. Но пирӗн пулать пӗр пуҫтарӑнса ӗнтӗ, халӑхпа пуҫтарӑнса ҫак кунсенчен калаҫатпӑр. Паян пирӗн пулать пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаевич. Пирӗн паян пулса иртет ҫамрӑк космонавтсен слечӗ. Унта пирӗн тӗрлӗ пӗтӗм районсенчи ушкӑнсен пурне те кӗртейместпӗр, пирӗн вырӑн нумаях мар, но килеҫҫӗ. Вӗсен хушши, вӗсен мӗнӗсем унта ӗҫлекенсем те, ачасем пирӗн пата килеҫҫӗ. Паян вӗсене почти кашни юн ҫамрӑк космонавта палӑртатпӑр. Вӗсене эпир паратпӑр мӗнсем, парнесем лайӑх ӗҫленӗшӗн, пӗлтӗр лайӑх ӗҫленӗшӗн. Тата тепӗр кӑҫал мӗнле ӗҫлемеллисене те палӑртса хӑваратпӑр. Эсир ҫак ҫамрӑк космонавтсемпе тӑтӑшах тӗрлӗ тупӑшусем йӗркелесе тӑратӑр-и? Вӗсене пуҫтармашкӑн, чӗнмешкӗн хӑвӑр патра? Чӑнах та, эпир ӑна вӗрентекенсен министерствинпе пӗрле вӗсем чӑнах та маларах ертсе пыраҫҫӗ ҫак ушкӑна. Эпир ӗнтӗ вӗсемпе ҫулталӑк хушшинче тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем тӑватпӑр. Вӗсем ӑмӑртаҫҫӗ, вӗсем модельсем, вӗҫекен модельсем туса, унтан тӗрлӗ-тӗрлӗ спорт уявӗсем, спорт ӑмӑртмалли те вӗсем мӗншӗн тесен космонавт и спорт вӗсен пӗр-пӗринчен уйрӑлмалла мар, вӗсен сывлӑх кирлӗ космоса вӗҫсе кайма. Вот чӑнах Москвана пулса иртрӗ пирӗн Николаев вулавӗ. Николаев Андрей Николаев космонавт вулавӗ. Нумай районсенчен хутшӑнчӗҫ, палӑртса хӑвартӑмӑр, парнесене патӑмӑр. Вот ҫавна та паянхи кун ӗнтӗ палӑртатпӑр, кам нумайтарах ӗҫленӗ, кам ӑслӑрах ӗҫленӗ, кам нумай малалла утӑм тунӑ ҫав япаласене ӗнтӗ палӑртмалла вӗсене тепӗр ҫул та, кӑҫал та лайӑх ӗҫлеччӗр тесе. Тата ытти шкул ачисем те пирӗн пата хутшӑнса-хутшӑнса пытӑр тесе эпир ҫав ӗҫпе ӗҫлетпӗр. Апла пулсассӑн ӳссен эсӗ кам пулан тесен паянхи ачасем те космонавт пулап тесе калама пултараҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑн ҫинчен эпир шухӑшлатпӑр, вӗсене ҫав енӗпе палӑртатпӑр. Мӗншӗн тесен паянхи кун, сӑмахран, пирӗн Шуршӑл хӗрачи вӗренет уже виҫҫӗмӗш ҫул Мускавра. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн валли тӗллев лартнӑ, эп космонавт пулап тесе, вӗҫсе каяп тесе. Вот пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫинчен калаҫсах тӑратпӑр. И шутлатпӑр чӑнах та тепӗр космонавт пирӗн патӑрта, пирӗн республикӑран пулать пуль тесе. Ҫавӑн енӗпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кун вара мӗнле пахалӑхсем кирлӗ-ши космонавт пулма? Чи малтан ӗнтӗ сывлӑх ҫирӗп пулнине пулмаллине пӗлетпӗр-ха эпир. Ну, эпир ачасене пирӗн пата килсен чӑнах та малтан эпир пӗрле паллаштаратпӑр Андриан биографийӗпе. Вӑл пирӗн патӑрта чупса ҫӳресе, вӗренсе тата малалла кайса питӗ пысӑк пӗтӗм тӗнчипе, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ ҫын пулса тӑнӑ та. Ун валли каласа памалла питӗ нумай. Ҫав истори вӑл ӑна кайран кашни кунах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен историсем пухӑнса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эсир те каларӑр-ха, сирӗн пата яла пырсан ҫав истори сирӗнпе пулать. Эсир ӑна хӑвӑрӑн ҫемьере кайран тӑвансене каласа паратӑр. Ҫавӑн пек япала ӗнтӗ эпир ҫав ялсемпе ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫамрӑк ачасем ҫаксене илтсе, курса, космонавтсен мӗнле ӗҫмелли, мӗнле унта космос аппарачӗсем пирӗн пур, йӑлтах вӗсем ҫинчен каласа паратпӑр. Анчах та хӑш-пӗрисем пирӗн пата килсе кайнӑ хыҫҫӑн уже пуҫӗсем те чикки те, наверное, урӑхларах шухӑшлаҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, пирӗн ӗҫ ахаль иртмест тесе. Пирӗн эпир вӗрентетпӗр вӗсене, кӑтартатпӑр хамӑр яла, хамӑр ҫемьене, хамӑр тӗнчене, хамӑр ҫӗршыва юратма. Ҫав япаласем питӗ паха. Аха, чӑнах тах. Тӑван ҫӗршыва юратмасӑр уҫлӑха вӗҫсе хӑпарма пулмасть ӗнтӗ. Апла пулсан та эпӗ ҫак Андриян Николаев музейне кайса курнине хам та астӑватӑп. Пире шкулта чухне илсе каятчӗҫ, илсе кайнӑччӗ. Унта музей экспоначӗсемсӗр пуҫне планетари илсе килнӗ пулнӑччӗ-ши вӑл. Питӗ тахҫан чухне те виҫҫӗмӗш класӗнче, те тӑваттӑмӗш. Апла пулсан та паянхи куна илес пулсан музей ҫавӑн пек мал ӗлӗкхиллех хӑйӗн патне ҫӗнӗ юхӑмсене вырнаҫтарсах пырать-и, планетари пек мӗнсем хӑнасем килсех ҫӳреҫҫӗ-и? Ҫакӑн пирки каласа кӑтартаратӑр-и? Чӑнах та пирӗн питӗ мӗнле каламалла, пирӗн ӗҫ вӑл, музей ӗҫӗ. Ку Андриан историпе, Андриан биографипе ҫыхӑннӑ музей, музей комплексӗ вӑл ӗҫлемелли питӗ нумай пирӗн. Чӑнах та кашни ҫулах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем хамӑр хатӗрлетпӗр. Вот. Экспонатсем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал эпир тӑватпӑр кӑҫалхи ҫул 5 сентябрьте ун ҫуралнӑ кунне эпир туса пӗтересшӗн, пӗтерме палӑртса хунӑ. Пирӗн пахчара, садра пӗрремӗш йывӑҫ унта хӑй лартнӑччӗ. Вӑл пирӗн паллӑ сад республикӑра. Вӑл унта эпир хатӗрлетпӗр хӗвел пе ҫаврӑнса ҫӳрекен планетисен пӗтӗм макетӗсене. Эпир грант укҫине выляса илнӗ, пирӗн пуҫлӑхӑн гранчӗ. И ҫавӑнпа палӑртса хунӑ, унта уже ӗҫлеме пуҫланӑ. 5 сентябрьте пурне те пирӗн пата чӗнетпӗр, эпир вӗсене кӑтартатпӑр. Унта пулать чечексемпе илемлетнӗ ҫӗр ҫинче ларакан, но вӑл вӑхӑтрах хӗвел йӗри-тавра ҫаврӑнакан планетӑсем ҫинчен калатпӑр. Ну, астрономи, астрономи. Вӗсен вӑл питӗ ҫамрӑксене хавхалантаракан та интереслентерекен тема астрономи. Ҫавӑнпа та эпир ӑна малалла аталантарасшӑн. Вӑл планетӑсемпе ҫыхӑнса эпир пирӗн космонавтсем ҫинчен те каласа паратпӑр. Мӗншӗн пирӗн варринче ҫав планетисен хӗвел хӗвел пур пирӗн унта. Вӑл хӗвелӗнче мӗнле каламалла пирӗн унта фонтан тенӗ. Ҫав фонтан вӑл хӗвел. Хӗвел палӑртса хунӑ ҫав хӗвел тени пулать. Ҫав хӗвел йӗри-тавра пирӗн пайӑркӑсем пур. Вӑл пайӑркӑсем пирӗн пӗтӗм космонавтсем, пирӗн ҫӗршыв космонавтсем космонавтсем. Вот вӗсене эпир калатпӑр, вот сирӗн те космонавт пулса пулма пултаратӑр, сире те кунта эпир лартма пултаратпӑр. Пирӗн вӑхӑт пушӑ вырӑнсем пур. Унпа космонавт классӗсен нумай та кирлӗ мар. Лайӑх вӗренмелле, сывлӑх пулмалла и тата хӑвӑн характерна характер вӑйлӑ пулмалла, ҫирӗп пулмалла. Вот ҫав пек. Тата, паллах, ӗмӗт тӗллев патне ҫитме пултармалла тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн Андриян Григорьевич Николаев ҫак ӗмӗт патне утнӑ вӗт-ха вӑл, ҫак ӗмӗт патне ҫитме пултарнӑ. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Ну, чӑнах та ҫавӑн пек. Ҫак эсир каланӑ проект пиркиех эсир унта хӗвелсем пирки каларӑр, хӗвел тата тӗрлӗ планетӑсем тесе. Вӑл планетӑсем чечек йӑранӗсем-и вара е фигурӑсем-и? Мӗскер? Мӗнле каламалла, ҫак меслет пур, ландшафтный культура, искусство теҫҫӗ да? Ландшафт дизайнӗ. Сад-паркра, садсенче, парксенче ҫавӑн пек ӳсекен чечексемпе, йывӑҫсемпе тӗрлӗ композицисем тума пулать. Ҫавӑн эпир ҫавӑн пек тӑватпӑр ӗнтӗ. Пирӗн макечӗ пулать. Вӑл ҫуталса тӑрать. Унтан те макечӗ мӗн вӑл, мӗнле планета, ӑҫтан пулнӑ, мӗн чухлӗ, ну, мӗнрен тӑрать, ҫав япаласене унта ҫырса хунӑ. Вӑл ӑна эпир ҫутататпӑр, каҫхине те ҫуталса тӑрать, мӗншӗн тесен космос, хӗвел ӗне ҫуталса тӑрать. Эпир унта ну, ҫутатакан ну, лампочкӑсем лартса хуратпӑр хӗвел батарейисемпе. Каҫхине те питӗ Каҫхине те вӑл ҫуталса тӑрать. Вот. И, конечно, Марс сӑмахран хӗрлӗ, хӗрлӗрех вӑл, кашни планетӑн хӑйӗн тӗсӗ пур, хӑйӗн фактури пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак Марс йӗри-тавра пирӗн хӗрлӗ чечексем ӳсеҫ. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ хитрелетсе, сад-парк та хитре, вӑл вӑхӑтрах Планетӑсем ҫинчен те вӗренме пулать. Кӑштах вӑрттӑнлӑхра хӑваратпӑр-ха вӗт пирӗн телекуравҫӑсем те пырса курччӑр авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче. Пиллӗкмӗш хыҫҫӑн ӗнтӗ майпен пырса ҫӳреме пулать ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Конечно. Унсӑр пуҫне пӗрмаях вӗт-ха халӑх сирӗн патра, пӗрмаях. Ытти ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ пулӗ-ха музейпа паллашма, мемориал комплексӗпе паллашма. Чӑнах та ҫынсем пӗтӗм тӗнчипе ӗҫлӗ танлаштарсан пӗтӗм тӗнчипех пирӗн патӑрта пулнӑ. Нумайӑшӗ эпир ӑна ҫырса пыратпӑр, пирӗншӗн вӑл кирлӗ япала. Вӑл ҫак вӑхӑтсенче вот ҫак чир пулса иртрӗ пирӗн пандемия та. Унтан халь ӗнтӗ ҫак тӗнчере обстановка йӗркеллех мар. Ҫавӑнпа та кӑшт халь нумаях ҫӳремеҫҫӗ. Ну, унччен хамӑр та кайса ҫӳренӗ, пӗр тӗрлӗ ҫӗршывсене кайса килӗшӳсем те тунӑ, пӗрле ӗҫлемелле килӗшӳсем. Ну, Халь ӗнтӗ кӑшт чарӑнчӗ вӑл япала, но эпир шутлатпӑр вӑл пирӗн ҫак вӑрҫӑ, ҫак обстановка яланлӑхах мар. Эпир мир, эпир мӗнпе пӗрлештерӗпӗр, пӗрле ӗҫлӗпӗр, мӗншӗн тесен вот космоса халь Америкӑпа ҫаплах пӗрле. Унта килӗшӳсем тунӑ, ҫав килӗшӳсене пӑрахман, ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн Киккина вӗҫсе кайса килчӗ вӗсен корабль мӗнӗпе, ракетипе. Халь Фадеев, Фадеев унта вӗҫсе хӑпарчӗ иккӗмӗш космонавт. А вӗсен астронавтсем пирӗнпе, пирӗн ракетӑсемпе вӗҫсе хӑпараҫҫӗ. Ҫав и халь ӗнтӗ пирӗн килӗшӳ тунӑ Китайпа. Китай космоспа питӗ аталанса пырать халь. Китайсемпе халӗ пӗр станцисем те тума килӗшнӗ тӗрлӗ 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 ҫавӑн пек палӑртса хунӑ космоса тӗптемелли меслетсем. Вӗсем эпӗ итлерӗм ку ҫӗнӗ пирӗн космоса ертсе пыракан космос ертсе пыракан Борисов калаҫнине итлерӗм. Эпӗ ун та хутшӑннӑ вӑл мероприятинче. Вӑл чӑнах та палӑртса хучӗ, мӗнле пирӗн ӑҫта каймалла, мӗнле космоса аталантармалла, ҫав йӑласене пурне те палӑртса хучӗ. Чӑнах та нумайтарах ӗҫлемелле ҫамрӑксемпе, ачасемпе. Вот ҫавна шутласа эпир паян паянхи куна хатӗрленӗ проект музее аталантарасшӑн. Ҫӗнӗ проект. Вот пирӗн патӑрта пулать центр. Унта пулать ӗнтӗ пирӗн патӑрта астрономипе, астрофизикӑпа ӗҫлемелли ачасене малалла ҫын пек аталантармалли меслетсем туса хатӗрлесе, вӗренмелли классем туса пирӗн унта обсерватори обсерватори пулать, пысӑк обсерватори. И вӑл обсерватори ҫумӗнче тата тепӗр робот, тепӗр робот телескоп пулать кӑнтӑрта. Кунта яланах пӗлӗт уҫӑ мар. Вот пирӗн пӗлӗт кунта курайман чухне эпир кӑнтӑрти пӗлӗте ӑнлан тетпӗр. Интернетпа усӑ курса эпир ҫавӑн пек вӑйлӑ каламаратсем валли ҫавӑн пек интереслӗ меслетсем хатӗрлесшӗн, хатӗрлеме палӑртса та хунӑ. Паянхи куна илес пулсан вара миҫе экспонат мемориал комплексӗнче шутласа кӑларма пулать-и? Ултӑ пинтен те ытлашши иртсе кайнӑ. Но халь ҫӗнӗ музей пулсан пирӗн чӑнах та ӗнтӗ тата нумайтарах экспонатсем пулаҫҫӗ. Ӑна палӑртса хунӑ. Халь пирӗн вырӑн те ҫук-ха лартмалли пӗчӗк кӑна музей пирӗн. Ку ҫӗнӗ музей тусан виҫе ҫӗнӗ ҫурт, музей космонавт ҫурчӗ, музей ҫурчӗ пирӗн пулать виҫӗ хутлӑ вӑл. Тӑваттӑмӗшпа пиллӗкмӗш хут обсерватори. Унта питӗ нумай атьсем валли, малалла аталанмалли. Унта хатӗрленӗ эпир тӗрлӗ программа, тӗрлӗ проектсем. Ҫав ӗҫсем ӗҫлесе кайсан пирӗн чӑнах та хамӑр республика валли кӑна мар, а ку пирӗн Атӑл ПФО тетпӗр та, Атӑл тӑрӑхӗ валли те. Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн республикӑсем пур, вӗсем пурте пирӗн пата килсе ҫӳресе атьсене пӗр вӗрентесшӗн, хавхалантарасшӑн. Мӑшӑрсен малашлӑх пирӗн ҫамрӑксенче, малашлӑх пирӗн ачасенче вӗт-ха. Ҫапла. Паян вӗсемпе ӗҫлемесессӗн ыран эпир мӗн кураятпӑр? Тӗрӗс вӗт-ха. Тӗрӗс, тӗрӗс. Аса илтеретпӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн патра хӑнара паян Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ мемориал комплекс директорӗ, ертӳҫи Александр Николаевич Тукмаков. Александр Николаевич, эсир вара хӑвӑр мӗнле кӑсӑкланса каррӑр-ха ҫак ӗҫпе? 2006 ҫултанпа ӗҫлетӗр-ха, сахал мар. Чӑнах та, хам ҫинчен нумай калас килмест, но пирӗн вӑл ӗҫ, эпӗ уже каларӑм, пирӗн ӗҫ вӑл, нумай каламалла питӗ маншӑн вӑл чуна тивекен ӗҫ. Унта вӗт-ха пирӗн Андриян. Унта Андрианпа эпир кашни кун калаҫатпӑр, кашни кунпа куратпӑр. Ҫав вӑл питӗ пысӑк пусӑмлӑ. Унта урӑхла начар ӗҫлеме ҫук. Унта ӗнтӗ хамӑр ушкӑна та эпир ҫавӑн пекех ҫав енӗпе тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та пирӗн пата пырсан унта паллӑ, унта космонавт, унта герой, унта пирӗн паттӑр, унта пирӗн космонавт. Пирӗн эпча Андриян Георгиевич кӑна мар, тата ентешсем пур, икӗ ентеш. Николай Бударин и Муса Манаров. Вӗсем тоже пирӗнпе. ҫыхӑннӑ. Эпир вӗсем ҫинчен те каласа паратпӑр, пирӗн экспонатсем те нумай вӗсем ҫинчен. Чӑнах та пирӗн пата килсе ҫӳремелле. Кунта килнӗшӗн тав сӑмах каланӑ май эп пурне те, пурне те чӗнесшӗн пирӗн пата килсе ҫӳреме. Пирӗн пата халь нумай ҫӳреҫҫӗ ҫемьесемпе. Машинӑсем пурин те пур. Лартаҫҫӗ машинӑсем. Хӑйсемпе пӗрле кукамайсене те, асаттешӗнсене те лартаҫҫӗ, пӗчӗк ачисене те лартаҫҫӗ. Чӑнах та питӗ ҫав экскурси питӗ интереслӗ пулса иртет. Вот хальхи иртнӗ куна кӑна пирӗн пата килчӗҫ пӗрремӗш шкултан, Шупашкарти пӗрремӗш шкултан иккӗмӗш класс ачисем. Но вӗсем килчӗҫ, хӑйсен машинисемпе пӗтӗм класа лартнӑ та, кашнийӗшӗн машина пур иккен. И хӑйсем те ларса килнӗ. Чӑнах та пулчӗ пирӗн пӗр класс ачасем та, тепӗр класс ашшӗ-амӑшсем. Вот, каласа парам та, вӗсем ашшӗ-амӑшсем хушшинче хӑйсене урӑхларах туяҫҫӗ. И пире эпир каласа панине хӑйсем патне лайӑхрах, самое, хӑйсене лайӑхрах йышӑнаҫҫӗ те и ӗненсе, ну, питӗ ыйтусем нумай параҫҫӗ, ҫавӑн пек. Вот мана питӗ килӗшрӗ. Халӑх нумай пирки эп хам та экскурси ирттеретӗп. Ҫавӑнпа та вот чӑнах та пирӗн пата килмелле эпир ӗҫлетпӗр канмасӑр кашни кунах. Кашни кунах пирӗн пата килме пулать. Ҫавӑнпа та ирхине тӑхӑртан пуҫласа каҫхине улттӑччен. Хисеплесе, то есть савӑнса, хисеплесе кӗтсе илӗпӗр пурне те. Каламалли питӗ нумай, каласа памалли нумай. Ҫак кунсенче тӗнче уҫлӑхне пирӗн Аленка вӗҫсе хӑпарни пирки эпир пӗлтӗмӗр. Кун пирки ҫак экспонат апла пулсассӑн музейра халь пулмалла? Чӑнах та вӑл истори 60-мӗш ҫултанах пуҫланнӑ. Ӑна пӗрремӗш ҫак пуканене хӑйӗнпе пӗрле вӑл только чӑваш пики мар, чӑваш пукани мар, вӑл илсе хӑпарса каять Николай Андриан. Ун ҫинчен, конечно, интернет ҫинче пур, эпир ӑна ҫырса паратпӑр. Подробно нумай калаҫмалла мӗншӗн истори пысӑк. Андрей Николаевич хӑйӗнпе пӗрле матрешка, вырӑс хитре пӗчӗк кӑна пуканене хӑйӗнпе илсе хӑпарать. Хӑпарать те кайран килсе хӑйне кам панӑ, ҫавна парать, тавӑрса парать. 65-мӗш ҫулта, 15-мӗш, 11-мӗш августра вӗҫсе хӑпарать, ҫав 15-мӗшӗнче вӗҫсе те сразу тавӑрса парать. И ҫавӑн пек ӳкерчӗк Вот пирӗн валли вӑл питӗ паха. Ак кунта ҫак пукане матрешки ларать, ун алли ҫинче, и унта ҫырса хунӑ. Это кукла, попутчица, моя попутчица в космос. Питӗ вӑл ҫав. Ҫав историне вӑл ҫав пукане Мускавра халь. Мемориал, музей космонавтики, мемориал мӗнре, ВДНХра пур-ха Мускав музей, космонавтика музейӗ. Ҫав музейре упранать. Вӗсем ӗнтӗ шутласа илеҫ те тата выставка тӑватпӑр. Мӗншӗн халь кашни ҫӗнӗ экипаж хӑпарса каякан космонавтсем пурте ҫак пуканесем тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн пукане вӑл шутланать индикатор невесомости. Вырӑсла каласан та вӗсем ҫакса хураҫҫӗ умне. Мӗнле вӗсем леш ҫӗр ҫумӗнчи леш ну, земное притяжение хӑпарса каҫ те вырӑсла каларӑм сӑмах. И леш вӗҫме тӑнать пукане. Индикатор невесомости. Вӗсем халь кашни экипажӑн хӑйӗн пукани. Вӗсем хӑйсем шутласа тупаҫҫӗ или кама та пулин пӗлекен, тӑвакан, тума пӗлекен художниксене заказа тӑваҫҫӗ. Вара вӗсем тытаҫҫӗ те, атя-ха тӑватпӑр ҫӗнӗ пукане. Мӗншӗн ку пуканне тытма та ҫук, вӑл уже кивелсе кайнӑ, ӑна тытсан вӑл ҫӗмӗрӗлет ҫак матрешкине. И тупаҫ художнике. Художник Мускавран те, паллӑ художник, куклӑсемпе, пуканесемпе ӗҫлекен художник Нина ятлӑ вӑл. Вара вот тет атьӑр-ха тет, мӗншӗн тем пек русский матрешкӑна тӑватпӑр. Хӑй вырӑс. Унӑн, оказывается, юлташ хӗрӗ, хӗрачи чӑваш. Вӑл питӗ нумай пӗлет чӑваш тумӗ ҫинчен, пирӗн историне пӗлет. Ҫавӑнпа та вӑл тать туса тӑвать пӗчӗк кӑна пукане хӗрача. И ятне параҫҫӗ ӗнтӗ хӗрӗн Аленка тесе. Вот. И космоса парса яраҫ. Вӑл космоса вӗҫсе хӑпарать. Эп ун ҫинчен илтрӗм, пултӑм вӗсем патӗнче, тупрӑм ҫак художникне, ыйтрӑм, тепле туса пар-ха ҫавӑн пекех тесе. Вот турӑмӑр, космоса вӗҫтерсе ятӑмӑр. Паянхи кун пирӗн пата илсе килсе параҫҫӗ. Ой, питӗ аван. Тепӗр хут эпир сире паянхи уявпа саламлатпӑр. Паян мӗн палӑртнине сирӗн пурнӑҫламалла пултӑр. Тата, паллах, малалла та аталанса пытӑр мемориал комплексӗ. Тав тӑватпӑр вӑхӑт тупса пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Кӑларӑма вӗҫлеме те вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир ҫавӑн пекех хамӑр ӗҫтешсене чунтан тав тӑватпӑр. Анатолий Исаев инженера, Юрий Марков оператора, Светлана Морозова стилиста, Ирина Ильина режиссера, Эдер Александрова. Тата Ирина Лампасова сана, паллах, чӑнах та пирӗн савӑнмалли сӑлтавӗсем питӗ нумай. Чӑваш ҫӗрӗн паянхи куна ҫав тери чаплӑ ирттерсе ямалла Мӑнкун эрнинче пулни тата паха пуль ҫак космонавтика кунӗ, ҫавӑнпа та Чӑваш ҫӗрӗ тата нумай космонавт ҫураттӑр, тата нумай чӑваш ятне ҫӗклеччӗр пирӗн ентешсем, тӗнче уҫлӑхне хӑпарса та. Мӗнех, тавтапуҫ тетпӗр сире те телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрлех пулнӑшӑн кунӗ хаваслӑ ирттӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.